I was one of the first inhabitants from the Veld, so that's 1999. When we started here, for example, there was no asphalt, no sidewalk, it was just sand. 2009, we had a commission. We implement a lot of projects in the barrio. One of them is the playground behind me. But over the years, the commission fell apart and everything else just fell apart with it. As you can see, the state of the playground is in a deplorable condition right now. Esaki mes bo tin bisa esei mes ku mi ku nan a bin pone. Nan kier a bin kit'é. Anto ora nan kier a bin kit'é, te gai bin pa los nos a par'é. Mi ke mende e kos ei no por nada e mai ku pone. Pasobra masha tempu yu hende no ta pasa. Niun hende wòri mas ku de vez. Ta manera kos nos no ta eksistí. I mi ta hopi kontent tòg ku Mike Ceja su esfuerso pa pasa den nos bario. It's something I applaud and I applaud the Prime Minister himself who is hands on in the various barrios to make sure that there is a decency in terms of the standard of living in the barrios by taking care. Bago manda nos tambe ke nos luga mustra nechi manera tur e otro barionan, anos no ta haye touch up. Awor nos ta haye. Awor kinan mi ta wak un kambio i mi ta spera ku e abitantenan tene e kambio ku nos ta bai haye awor kinanan. Awor manda pasobra nos a traha muchu duru pa laga e bario bai. Nos ta ei pa pueblo.